Orang wong iki Pak. Dolanan mangan. Di bakalan saya lho. Oh, itu gabur-gaburan. Saya mau mati. Anakno ae. Dua ora. Ora gendeng lho piye. Apa minggat? Dadah. Coba minggat. Kayak merah. Wes makan ah. Mama kan lho. Dadah. Kayak minggat tahu. Tasku lah bote kene. Dadah berarti. Dalam bahan. Dalam yang jualan ah. Siapa bareng mas? Dia bahan. Dia bahan. Mana namanya bahan? Mbak. Dia itu pun gua pakai apa?
Jelas lah. Tuh. Gitu lah, ada dua ya. Buluk apa? Langsung nyetak kan? Ini perapatan apa apa? Mbak. Ada nanti dia. Sini jangan terus. Bawa ada dikasih.
Eh,